No, it's kind of more to say the Greg not meg an O Cuív sticks a doll mar gníomhar a Gaeilge gníomhar a Gaeltachta sa chéad dáil eile agus is mór an caiileamh mass an pein ó heh Gaeilge de tá an tolas an lá an ólas ige lá charmach aige chuile ceist na mór sa Gaeltacht agus beag sé Jackar ar aon duine kind of an spás sin a cholíon a bud tasúlagin go méid Gregóí eile ó Gaeltacht an dul orbe ar chatachtaí agus an oberstúní eileh go lá. Is féidir brathir a gcóí ó heh an chuiste agus ó heh ratíocht Gaeilge bhfuil an chlór chuige sin aige agus bhíonn sé in an taú le ábhar difriúla agus a túramí madaris i Gaeilge Gaeltacht a fucking chéin agus eintín with gomininic lena chéile ar na ceisna seo agus so is slíomhád is caras le cuairte an eile go sé páirte difriú tá tuiscin sin aige madaris an Gaeilge Gaeltacht